Iboya Dennis. Mukuru Mwithi Karuri uria ukwirikana atemangirwe na kworwa ni aana ba Mutonoine kuumania na kuchino cia miunda, na nookitwe kuwa mucii nteere cia Nkondi Tharaka. Murio mukuru uyu ethirwe yutemangi buthuku mutwe, ndani ndocho nkuni no bwitite na mbere. Paul wa Kabithi aina riboti ii. Uyu akuite i baba wakwa muciari, kuma Mwanyani location. I mwana wa mututigi Julius Mwithi Karuri, uragworagirwe na aana batano ba muruagi na bari aari bathatu na nthaka ciiri. Ara kuringana na nthaka ino yake ni ati gikuu kia ithe kiumanitie na ntiga cia kiminda iria ciithirite iri ogo muciini uyu gwa kagita. Through the what is called haki kana human right ku ensure that mzee akwona haki yake, a mwana wake akuthoma, ana bangi batiga bokara bwega, nontu still, ona mono ogu, kiri bara baruthire gwirera, bari antu batano, ari na nthaka ciiri. Lakini kiri babu, ari bairi, ari batu babagwate na nthaka imwe, ura ari mainstream wa mantu amonthe ari still at large, na itukuromba thirikari iruthe haki ku ensure antu bau bagutwika the culprit are held na bagutwika prosecuted in the court of law. Kuringana na mwekuru wa mututigi Grace Akethi Mwithi, ari bonka na murumwe mucii gintu thaa 1 cia ugoro, ara na baba bajire na kubaithira mucii gwa riria bategwa curia. Na nontu ibaithiritwe na igamba kotini regiene na munda, ana baba barabarika bakwenda baumba kwaraniria na kuthiria igamba riri kimucii. Thaa 1 na ndarika 20 twakari agu nja na mukuru wakwa twankanitie gataa, twaigua koti, twauga karibu. Mukuru wakwa auria nugwe, amwiri ni ugu murithi baba, amuria na ata, amwira itukwenda kwaria mantu ma ikamba riria ri kotini, marimanti turiruta ku. Amwiri bwega ni karibu karani nthi twarie. Nyuma ya kwaraniria gwa kagita ka ndereka gintu 45 ka nthi, aana ba injuri babindirite aciari aba. Bararugama ni kingo bomba gukethania ta njira ya kurikithia ngwataniro, indi aana aba ka nthi ibanga baigite muthiori. Mimi na nkethirie, agunkethia gukinya ki mukuru wakwa, amugwatire njara na atamurekia. Murithi nwe amugwata kiongo amukurumania na mwaragi, na gwa murithi twe muthoni nwe gwamutemia rwa mbere, acoka atemwa namba two, ikaana ka mwaragi na gaciri, baci nani gwa nkiugagia mwankira, au ntie bu ndamenya nkuruki ya. Amwe na kuuga mwekuru uyu na kurira thirikari gutigiri bagwitia ukari nontu muturire wake kuma kumonyoka uri ugwatini bunene. Narombete atongoria amwe na endi bwega gutigiri bakumutetheria kiri kuthomithia mwana wake urakwanjiria mathomo cukuru ya Starehe Boys. Omba thirikari bantetherie nontu agu nio ndi ntiri uturo, ntiri urimi bambingatirie. Nkuromba thirikari intetherie kaana aku kathome nontu kaana kendete kithomo mono. Bwakwa nkwata buru ugwati nontu wana kujieti ba uja te mugwate na ukara kijietagia mono akiuga akambura ucairi bukuthira. Nkiripotera Uru TV kuma ntere cia Tharaka, Peter wa Paul, Ugwa Kabithe.